Зондджын каникултӕ ахӕм сӕргондимӕ ахуырадон лагерь бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы хибар куыстуӕттӕй иуы. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ам къуыри фондз боны сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц уырыссаг ӕвзаджы лыстӕгдзинӕдтыл, растфыссынад ӕмӕ дикцийыл. Ахуыртӕ сын амонынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Иу къорды ахуыртӕ хӕссынц ӕртӕ къуырийы. Лагеры кадджын уавӕры абон рауагътой ӕртыккаг къорд. Кады гӕххӕттытӕй схорзӕх кодтой, хорз зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы сывӕллӕтты. Фидӕны ахуырадон программӕмӕ фӕнд кӕнынц бафтауын ирон ӕвзаг дӕр. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уыимӕ, ацы лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Лагеры сӕ сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕнын ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн сӕрды кӕронмӕ. Нӕ архайд у абоны бон, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фыссой, хорз кӕсой, цы фарстатӕ сӕм и, уыдонӕн сын цӕмӕй дзуапп дӕттӕм, фӕлӕ фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр грамотность. Ёй у нӕ сӕйрагдӕр абон уал ахӕм хӕс сӕвӕрдтам нӕ размӕ.